We are launching a youth zone, adolescent youth-friendly services in Zwelitsha Zone 5 Clinic. I am Sister Masiza, the operational manager of Zwelitsha Zone 5 Clinic. We have decided to embark on this initiative because we are seeing youth, young girls from the age of 12 years to 15 years getting pregnant. They come to the facility to do first antenatal visit. Sometimes they come and they want family planning, and when we do their urine, they are pregnant already, and they start crying and they are not ready to be pregnant. We are also experiencing a large number of young people. When we offer them HIV testing services, they are HIV positive, which means they are embarking on unprotected sex. We are a high volume facility, and we decided to come and invite the grandmother, the grandfather, the parents of the child, the uncle, the aunts, and the sisters and the brothers of these young girls, as well as the young men, to come to this event so that we talk to them, we motivate them that they must not engage in sex prematurely. They must stick to their virginity. They must hold to their virginity as long as it is possible. But we see that they are not able to abstain, so we can't turn a blind eye to the fact that they are engaging in unprotected sex, hence they are pregnant as teenagers. So we want to appeal to the community to assist and also be part of this initiative, so that as a facility we are not seeing young people, because it impacts on their future. It is ruining their futures. We see young men being drug addicts in the community. We are seeing young men getting into trouble with crime because they are frustrated after they have impregnated a young woman, because now they are not able, they are not ready to be fathers. So we asked the young people, before we come here, we had a fun walk with the young people. They were coming from school, and we had a march, and we asked them, what is the slogan of this day? What do they think about this initiative? And they said no. And we said to them, they must say no, and no must mean no. They must say no to unprotected sex. They must say no to early engagement in sex. They must say no to teenage pregnancy. They must say no to drug abuse. They must say no to getting infected with HIV. Namhlanje silapha eZwelitsha Hall under iZwelitsha Clinic. iZwelitsha Clinic decide ukulauncha youth zone for young people. Mosisiyazi ba abantu abatsha badla ngokhalazela ispace ba abana space sabo eclinic, bakhalazela staff attitude uba bayajajwa eclinic, bathenishwa away ba end up bengazifumananga services. So as ubumbingomso, we have trained abantu abatsha okanye uchemness omncinci, umuntu ozo understanda abantu abatsha, umuntu ozo understanda ineeds zabantu abatsha, so that abantu abatsha bakwazi ukuthi open up, bakwazi ukuthetha ingxaki abadibana nazo, bangayijongi iclinic as indawo yamayeza kuphela, bayijonge iclinic as indawo ye-information as well. So namhlanje ke ngoku besizolauncha lo service
sithi youth zone. Sifuna abantu abatsha bayazi ba eclinic bane-space sabo esi-dedicated for bona, banexesha elibekelwe bona, banomntu o-trained for bona ozobahoya ngale ndlela bafuna ukuhoywa ngayo, umuntu ozoba understand i-style sabo, a-understand ne-language yabo. Uba ufuna ukusifumana singubumbi ngomso, sine-call center yethu ese-Quickney, enye ise-St. James. Sine-call center number i-free, i-call center yethu i-operator from 7 to 4 o'clock. Inumber yethu ithi 0800 no5 abayi5 no8 egqibeleni. Mandiphinde 0800 no5 abayi5 no8 egqibeleni. Uyafona phayana uzoncedwa ulinkwe nale intervention irrelevant for your query. Sinayo neLingomso Youth Center isemdantsane esisilamakhiwane hospital kwesasibhedlela sidala. Phayana uzofumanisa ba zonke ezi-interventions bendizibalulile ziphayana. Xa ungumuntu omsha ufika phayana uzofika zikho zonke, unesi wonke umuntu ne-social worker wonke umuntu zonke ezi-interventions. Naxa mhlawumbi ufuna uku-assistwa kwi-CV yakho kwinto ene-computer uzofika wonke umuntu okwezi interventions zikhona pha eLingomso Youth Center. So siyafumaneka na ku-Facebook wethu, i-Facebook wethu ngubumbi ngomso. Ungalike nje ipage yethu, i-services zethu siyaziposta phayana, and abantu abatsha siyathanda ukuthi baposte i-content sive kubo uba bafuna kwenziwe ntoni, bafuna sibatreat njani, bafuna yebo, because i-program siyabelieve ba ayo program ngaphandle kwabantu abatsha. Phumile abantu basezwelitsha, baphumile abantwana besikolo bazokwenza i-ID simahla, njengoba bekutshiwo bekumenyeziwe, baphume ngendlu abahlali basezwelitsha balisabelo ikhwelo, ngoba wonke umuntu uyakufuna ukuserviswa. Baze kwezontoke, abanye baboni, abanye baze koogqirha, abanye baphilanga, abanye bazokhupha amazinyo. Yonke loo nto iza kwenziwa apha namhlanje. Bulela kakhulu kubahlali basezwelitsha bethuna baphume mbombozone, kugcwele kwinyambalala phakathi naphandle. Nkosi. Ndiyayivuyela le nto yenzeka apha kuba thina singabantwana abancinci singabi nabo abantwana, ngokuba loo nto iyasinceda sifunde kakhulu, sijonge iincwadi zethu, singahoyi ezinye izinto ezingaphandle. Enkosi. Mna ndinguMiss Dikana Patin Queen. Le title ndayiwina in 2024 ngokuba ndihoye ndibe yimodel, ndingahoyi ezinye izinto ezingaphandle. Lelo sithi le nto yalapha iyasinceda uba sifunde kakhulu. Enkosi.